Nyob zoo nej tsoom phooj ywg na. Hnub no yog hnub vas thib 21, lub 8 hli ntuj xyoo 2026 na. Kuv yuav los tham me ntsis pem nim no rau peb sawv daws mloog es nej sawv daws nrog xav seb puas yog kuv cov lus puas yog na. Kuv tham pem teb no xwb, kuv nyob ntawm teb Ntoo Yas xwb ces yuav tham nruab nrag lus ib yam li qhov nyob pem teb no xwb, yuav tsis hais leej twg npe. Tab sis yam kuv tham no no mas yog yam uas niaj hnub tam sim no peb sawv daws cov zoo li kuv los yeej ntsib, ho sawv daws los yeej pom, yog yam uas peb ua neej nyob tam sim no sawv daws ntsia lub ntiaj teb no yeej yog li ntawd na. Kuv nyob ntawm teb no kuv kuj yug qaib yug os, nyiam, kuv yog ib tug nyiam yug qaib ntxhw thiab. Ob tug qaib ntxhw no yog nyuam qhuav mus nrhiav tau noob coj los yug xwb, nyuam qhuav muaj ob tug no xwb na. Yog mus nqa ntawm cov tub nyob rau puag sab ua doom xais coj los yug na. Ces kuv yuav los tham hnub no mas xws li ob peb hnub ntawm ib yom, nej sawv daws pom kuv daim clip, kuv noog hais tias nyob lub ntiaj teb no dab tsi ntse tshaj plaws. Nqi thib ob noog hais tias nyob lub ntiaj teb no dab tsi phem lim hiam tshaj plaws no yom. Ces nej cov comment sawv daws sau ntawv tuaj ntau ntau leej, puav leej teb yog na. Tab sis muaj ib txhia ces lawv teb tau ib nqi, xws li lawv teb tau los hais tias tswv yim, nyob lub ntiaj teb no tswv yim ntse tshaj plaws. Ces nws yog lawm na, tswv yim ntse tshaj plaws vim hais tias riam yuav ntse los yog tswv yim ua, koob yuav zuag los yog tswv yim ua na. Ces yog txhais tau tias tswv yim ntse tshaj plaws. Tab sis tswv yim ntse tshaj plaws tiam sis tswv yim mas yim ntse mas yim phem no na. Puas yog li kuv hais? Peb ua neeg nyob na, mas tus neeg ruam phem mas tsis txaus ntshai li tus neeg ntse phem os, kuv hais rau nej na. Nej xav thiab puas yog li kuv hais? Nyob lub ntiaj teb no tswv yim ntse tshaj plaws thiab nyob lub ntiaj teb no tib neeg ntse tshaj plaws. Tswv yim no mas txhua yam yog yam uas nws muaj sia na, puav leej muaj tswv yim tag nrho na. Nws thiaj li txawj nrhiav noj thiaj paub ntxhiab paub ub paub no raws li nws qhov nrhiav noj ntawm nws yom. Ib yam qaib koj yuav mus ntes qaib txawj khiav ntawd yog los yeej yog qaib lub tswv yim thiaj paub ntshai yus no na. Tab sis txhua yam nyob ntiaj teb no mas tswv yim ntse tshaj plaws tiam sis tswv yim neeg yog tus ntse thib ib nyob lub ntiaj teb no na. Tiam sis neeg yog tus tib neeg lim hiam thiab phem tshaj plaws nyob lub ntiaj teb uas